Djentis, N sa ta ben faze un live ki é diferensa entri sta sozinhu i ser solteira. Mas N sa ta bazia-l ali na kel post di Kodé di Amália ki N atxa super interesanti. Mulher solteira não é encalhada. Encalhada é a mulher que fica presa numa relação onde não é feliz. N ta torna lê nhos. Mulher solteira não é encalhada. Encalhada é a mulher que fica presa numa relação onde não é feliz. Gentis, nton u ki N sa ta odja, kabuverdianu nos nu ka splikadu kuzê ki é un mudjer solteira i un mudjer sozinha. Ou un ómi solteru i un ómi sozinhu. Li é ka kiston di mulher. El sa ta fla-u ki mulher solteira não é enkalhada. Enkalhada é a mulher ki fika preza numa relason onde não é feliz. El sa ta fala-u di machismo, di mudjer ta perde valor, ki ta fika ku un ómi so pa el ta perde tudu se liberdadi. I óras ki el perde tudu se liberdadi, el ta ntrega liberdadi na mon di ómi. Nton, se filisidadi ta kaba purkê el ka ten puder di disizon. É kel-li ki kel testu li sta ta fala. Mas, u konseitu di un pesoa solteru i un pesoa ki é ta vive sozinhu é diferenti. É kel-li ki live ta ben fundamenta na el, gentis. Nhos konpartilha u másimu, purki N sa ta ben, sima es ta fla, poi lánpida na menti di kabuverdianu. Tudu algen pa konpartilha live, ok? Tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live, tudu mundu skrebe nomi di algen purki sa txeu algen ki ka sta solteira i nen solteru nau, es es sta sozinhu. Gentis, nhos konpartilha live pamodi live é duru. Ma eh, oji es es konfuzon es konfuzon ta kaba porque txeu algen ka sta solteira, es sa pensa es sta solteira, el sta sozinhu ou sozinha. Gentis, N ka sa ta faze live pa N ataka ningen, en primeiro di tudu xa N dexa nhos sabe, N sa ta traze live pa poi lánpida na menti di kriolu. Ok djentis nhos konpartilha live o máximo porque kel live ki nsa ta ben faze li nunka foi fetu na komunidadi kabuverdiana. Ora ki nta fala ku nhos si ku konvikson é porque dja N sabe kuze ki N sa ben papia. N ten serteza di kuzê ki N sta ben pâpia, purkauza N prende-l ku nha ku mentores internasional, purki é ka sô faze live nau, bu ten ki ten search, bu ten ki prokura, bu ten ki piskiza pa bu pâpia sobri un asuntu. Nos nu ta pâpia asvês sen piskiza kel asuntu, nu ta pâpia pa pâpia. Nton, purtantu, ami N ka más intilijenti ki ningen nau, mas Es tema dja N dja N dja N analiza-l, dja N studa-l, dja N prende-l, N sa ben konpartilha un poku di konhisimentu ki N prende na nhas piskiza. Nton, djentis, tudu algen ten direitu a prende. Ningen ka nase buru. Buru é un metáfora. Ningen ka nase inválidu. Pa más prubléma e ten di saúdi ô fízika ô é é algen ku difisiénsia ma e ten se utilidadi. Móska ten utilidadi, muskitu ten utilidadi, karapatu ten utilidadi, pulga ten utilidadi, tudu largatija ten utilidadi, tudu tudu kuza ki Deus kria na mundu ten utilidadi. Kriola sen konta, skreve la, manda Amalia, kode di Amalia pa ben odja es live li. Pamodi kabuverdianu ki sa solteru é kontadu na dedu. Kabuverdianu sta sozinhu. Ser solteru é utru kuza. Djentis, ka nhos leva mal, é kunhisimentu ki N sa ta traze. Si abo bu sa ben briga ku kunhisimentu, ami N ka ten nada di faze. Ami N ta traze-u informason, bo go ki ten puder di interpreta, di di konprende, di intende i persebe pa bu odja na undi ki bu ta bai, si bu ta konkorda o bu ka ta konkorda. Ma verdadi bu ka ten ki konkorda, verdadi é verdadi. Ok? Konhisimentu é verdadi. Agora, ta dipende di modi ki bu nível di di observason ou di entendimentu bu ten. Verdadi ka meste, bu ka meste ten skola pa verdadi. Bu ka meste skola pa bu sta na verdadi. Kel é kuza más bunitu du mundu. Deus kloka verdadi antis di ser umanu izisti. Verdadi izisti, bu ta móre, bu nase, bu atxa-l, bu ta móre, bu ta dexa-l. Verdadi é un prinsípiu i Deus é verdadi. Ok? Gentis, nu ata bai, N sa ta ben kumesa live, ok? Nhos konpartilha o másimu pusível. Live li ta da juis para di manda pa kode, kode di Amália, purki N kre pa el odja, po el ki faze kel testi li. Kel testu li é mutu prigozu ki e faze, ki e fla ki mulher solteira é ka inkalhada. Mulher inkalhada é kel ki sa ta vive ku un omi i e ka sta filis. Kel-li ki é mulher inkalhada. Nton, baziandu na se post, N sa ta ben fala un poku, purki sa un konfuzon li di konseitu di signifikadu. di un algen solteru i un algen sozinhu. Dja nhos sta preparadu? Xa-m poi kode di Amália pa pode pa el pode odja live. Dja manda-l. Dja nhos sta preparadu pa live? Si nhos sta preparadu, nhos da dedu pa altura. Pake kel-li é oji bu ta analiza si bo é soltera ô bu sta sozinhu. Ô si bo é solteru ô bu sta sozinhu. Dja nhos sta preparadu? Tudu algen da dedu pa altura purki kel-li é un benson ki N sta ta ben traze nes dumingu li. Nhos é ku tudu konvikson ki N ta papia. Algen ta fla, Mo el é konvensidu. El ka konvensidu. Konhisimentu ka ten konvensidu. Ami N ka sa fala-u di nada di otu mundu, nau. N sa fala-u di kel ki N prende, ok? Di kel ki N piskiza. Dja nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu pa live? Si nhos sta priparadu, nhos da tudu dedu pa altura, nu pô-l 50, nu kumesa live. Óra ki txiga 50, nu ta kumesa live. El sta 46 na 50, purki kel-li, oji bu ta identifika na ki kategoria ki bu sta. Bu sta na soltera na solteiro ou bu sta na sozinho? Ah, dja txiga 50. Gentis, nton dja N odja ki nhos sta priparadu. Nton, nhos kumesa pega papel ku kaneta nhos tra indikason. Ou nton nhos pripara menti, nhos toma indikason. Un algen sozinhu é un algen ki e pode sta na un kalker stadu di spiritu. El pode faze kuzê ki el krê. Si oji el krê deta ku un algen, manhan el deta ku otu algen, dipôs otu manhan el deta ku otu algen, dipôs otu manhan, dipôs otu manhan, otu manhan el deta ku otu algen. É un algen ki ka ten responsabilidadi, é un algen ki ta troka di parseru, é un algen ki ka tene, ki ka sa pensa na futuru, é un algen ki ka tene i ses valoris ki ka tene ses prinsípius nun prinsípiu di moral étika i un prinsípiu di di integridadi pesoal di bu proteje bu pesoa abo é un algen sozinhu un algen sozinhu tudu koiza ki sta el so sen ninhun prupózitu ninhun i ku ninhun planu na vida el ka ten planu é un algen sozinhu. Porque na kabuverdianu nu sa ta konfundi sozinhu ku ser solteru. Porquê? Porque povu kabuverdianu anos nu kriadu sozinhu. Anos nu ka kriadu solteru. Abo, ora ki abo bu sta sozinhu, Kuzê ku ta faze? Bu ka inporta ku kel otu. Bu ka inporta ku deta ku ken ku bu kre. Bu ka inporta ku sentimentu di kel otu algen. Abo é kel-li ki stadu sozinhu. Bu ten stadu ka óra ki bu sta stadu ki bo é kazadu, konprimitidu. Óra ki bo é konprimitidu, abo é konprimitidu ku un algen. Abo é konprimitidu. Nton, óra ki bu sta soltera, abo é ka konprimitidu ku ningen, abo é konprimitidu ku bu kabésa. Ma óra ku sta sozinhu, Abo é ka konprometidu ku ningen, nen ku bu kabésa, nen ku nada. Abo é atoa. Abo bu ta sta móda bu krê. Sima es ta fla, riba mundu pa dizaforu. Nton, é kel-li ki é diferénsa ki N sta ta ben splika nhos. Un algen sozinhu é un algen ki ka ten kónta. É un algen ki ka ten un propózitu, e ka ten prujétu, e ka tene futuru trasadu, e ka tene responsabilidadi, e ka tene konpanheru, e ka tene, e ka ten nada de faze. El e ta faze sima ventu, ora é pa norti, ora é pa sul. El e ka ten direson, e ka ten objetivu. Un algen sozinhu é kel-la. Un algen ki ta ba fésta, e ta ba fésta, e ta nkontra ku un ómi, e ta deta ku kel ómi, é un mudjer soltera? Nau, e ka soltera nau. Ô un ómi ki ta ba fésta, aí el é ka kazadu, el ka ten mudjer, el ta vive el sô. Vive bo sô. É ka solteira, é li ki sta problema. Un omi ki ta ba festa, ta deta ku kalker mudjer é solteiro? Evidenti ki é ka solteiro, el é un animal. É un algen sen propózitu, é un algen ki ka tene projetu, el é un algen, el é un mákina di seksu. Un algen solteira é ka un mákina di seksu. Un, un, un algen solteira nau, un algen solteiro é ka mákina di seksu, ma un algen sozinhu El é tudu kuza. El é kel ki da-l na kabésa. El é ki ten responsabilidadi. É ka inporta kuzê ki vizinhu ta pâpia. Un algen soltera ta nporta ku se vizinhu, ta nporta ku bóka mundu, ta nporta ku algen antis di entra un relasionamentu. Un algen soltera é diferenti ku un algen sozinhu. Kabuverdianu é sozinhu pamodi kuzê ki nu inxinadu? Nu inxinadu troka di parseru. Moli pirador di pikena. Mudjer tanbe, odja, bu ten ki trabadja pa bu pode kuida di bu omi. Mudjer é ka fetu pa kuida di omi. Mudjer é un ser umanu moda omi. Deus ka faze mudjer pa omi kontrola mudjer. Deus ka faze mudjer pa omi uza mudjer. Deus ka kria mudjer pa omi abuza di mudjer. I mudjer tanben e ka foi fetu pa el ta deta ku tudu omi, pa el ta sta atoa. Pamodi omi sta deta ku monti mudjer, abo bu ten ki deta ku monti omi. Es koiza li é ka konpitison. É un stadu di spiritu negativu. Un, un, un algen ki ta vive sol, é sozinhu é un algen ki ka ten amor própiu. Un algen ki ta vive sozinhu é un algen iguista. Un algen solteru é ka un algen iguista. Un algen sozinhu é un algen vaziu, seku. Un algen sozinhu é kel ki da-l na kabésa pa el faze. El ka ten responsabilidadi ku bóka di mundu. El é ka ta nporta ku kuzê ki se kre pô-l panparida ô el é ka ta interesa pamodi el é ka sa liga ningen. El é ka ten kónta pa el, el ka ten satisfason pa el da ningen. Má un algen solteru el ten satisfason pa el da mundu. El ten ki ten respeitu. E ten ki ten étika, e ten ki ten mural, e ten ki ten valores, e ten ki sabe na undi ki e ta bai, modi ki é pa el sta. Un mulher solteira, un ómen solteru, é un ómen ki ka, é un ómen ô un mudjer ki ka ta deta ku mudjer nen ku ómen si e ka pasa tudu pa kel prusésu de kumesa dizenvolve un relasionamentu di el ku un algen. Un mudjer soltera ka ta txiga ta abri pé. Un mudjer soltera ka pode ba un inventu txiga abri pé pa omi. E konxe omi kel dia txiga abri pé. Un omi solteru tanbe e ka e ka omi ki ta txiga ta deta ku mudjer. Kriolu ka sta priparadu pa sabe kuzê ki é solteru. E ka sabe kuzê ki é solteru. E ta atxa solteru é sta sozinhu. Solteru ku sozinhu é diferenti. Agora, xa-m splika nhos kuzê ki é solteru. Óra ki abo é solteru, bu ten respeitu a bu korpu. É un tenplu. Abo é un algen ki ta proteje bu integridadi. Bu ka pode sa ta toma moku pa bu deta atoa na rua. Bu ka pode sa bisti ropas indisentis ô ropas ki bu ta transparese pa bu pa bu aprizenta ómi bu bu ratxa kadera, bus fiu dental, bu mama pa sa ta parse, pa kel-li kel-la. Kel-li ka sta enkuadradu na solteru. Mulher solteru é mulher di postura. Postura, nu ten un koiza na nos kabésa. Na nos kabésa nu ta atxa ki postura é moda bo bu kre. Não, minha mama, ninguém ka ta nporta ku mi. Minha ratxa kadera, ninguém ka ta nporta ku mi. É ka bo nau, é ka bu kerer, é ka bu pensar, é un standard, é un prinsípiu, e izisti, indipendenti di bo bu kre ô bo bu ka kre. Un mudjer kuandu é solteira, é ka pode sta na loukura, é ka pode sta ta intrega se korpu pa ómi, é ka pode sta moku na paródia. Un mudjer soltera ta proteje se kaza, el ta proteje se korpu, el ta proteje se integridadi, el ta proteje se karáter. É un algen verdaderu, é un algen amorozu, é un algen atensiozu, é un algen ko, é un pesoa korajoza ki ta ki ta fala ku bo koizas ki ta faze sentidu. É un mudjer ku prujétu. É ka prujétu di, di kaza, prujétu di ten kaza, prujétu di ten karu, di ten dinheru na banku. Pamodi kel-la tudu bandidu ta ten, trafikanti di droga ten kel-la tanbê. Abo prostituta ten objetivu di ten bon kaza, di ten bon karu, kel-la tudu ta ten. N sta fla-u en termus integral. Tantu, djantis, N ka sta fala di mudjer, N sta ta fala na global. N sta fala na global, omi i mudjer. Omi kriolu é ka omi solteru i maioria di mudjer kriola é ka soltera i omi kriolu ki é solteru ta txomadu di patakeru. Omi solteru ta txomadu di nhonhó. Omi solteru ta txomadu de ka omi. Purki un omi solteru e ka pode sta na skina ta bela mudjer. Un omi solteru e ka pode sta na bar ta tras di kadera di otu mudjer. Un omi solteru e ka pode sta na tilifoni ta konkista moda na bela tataruga. Kel ki parse na se pajina e ta tenta konkista. Abo e ka solteru. Abo é un prostitutu, abo é un ómi ki ta adora séksu. Mudjer tanbê ki ta ba, ki ta sta na Facebook ta troka pa palavras ku ómi, ta mostra fotu, ta mostra mama, ta mostra kadera, ta mostra beleza, ta mostra kel-li, ta mostra kel-la. Abo é un iska pa kes ómi. Bu sabe pamodi ku ta faze kel-la? Gentis, nhos obi li. Madonna dja kaza más di ka se kantu bês. Ninhun kazamentu ka ta pa frenti. Jennifer Lopez dja kaza más di 8 bês. Sénpri el ta di, el ta divôrsia. Ala-l na prusésu di divôrsiu, krê dja el divôrsia, axu eu. Algen milionáriu ka, ka, ka sabe sta soltera i ka sabe sa konpromitida. É un prubléma. Bo imajina bo ki é koitadu, bo ki é póbri, ki ta trabadja mó kabalu, ki ta sta na un sosiedadi podri, un sosiedadi di prostituison, é un sosiedadi di loukura. É pur isu ki normalmenti nu tene mininus tudu ta disvia. Nhos repara, na kumunidadi kriolu é pokus mininus ki ta txiga universidadi i kuleju. Pamodi? Pamodi kulpa sta na pai ku mai. Kulpa sta dentru di kaza. Un mai monoparental dja el ten un fidju ku un omi. Ómi dja larga-l. Dja el ten dos fidju ku un otu ómi. Ómi, kel ómi el torna larga-l. Dja el ten tres fidju ku un otu ómi. Ómi dja larga-l. El é soltera. Nhos responde-m. Un mudjer soltera, se korpu, ô un ómi solteru, se korpu é un altar. É sagradu. Óra ki bo é soltera, bo é opozit a un algen ki ta involve. Ora ke bo é kazadu, nhos oi li, nhos, nhos intende konseitu. É li, ora ke bo é kazadu, bu ta ten seksu, bu ta namora, bu ta faze tudu kuza ku bu parseru. Ora ke bo é solteira, bu ka pode deta ku ninhun. Pamodi bo é solteira. Abo bu ka pode deta ku ninhun. Agora, ora ke bo é sozinhu, ki bu ka pasa pa stadu di solteira, bo bu pode deta, bu faze kuze ke bo bu kre. Ten 3 stadu di algen ki é kazadu ku konprometidu, algen ki é sozinhu, ki ka ten ninhun konpromisu nen ku se kabésa, ten kel ki é solteru, ki é un algen ki ta ki ta prezerva se pesoa. I na nos kumunidadi, é pur isu ki mudjer ta ten fidju ku un ómi, dos ómi, três ómi, kuatu ómi, kada un ku un pai. É pamodi nunka é ser solteira. Solteiro é un algen ki ka ta deta ku algen, ki ka ta sta ta troka di parseiro. Abo é ka solteiro. Abo solteiro ka signifika trosa e troka di parseiro. Bu pode faze kel ki bu kre. É ka kela ki é solteiro, ele ki sta enganadu. Nos nu ka enxinadu kuzê ki é ser solteiro. Solteiro é un algen ki ta sta. Riba di se pesoa ku kuidadu na sosiedadi, ku un nomi ku intigridadi. Bu, bu, é ka kiston pamodi bu ka pode apaixona pa un algen. Pa bu bai ti bu apaixona pa un algen, bu ten ki dizenvolve. Amália, kode di Amália, N sa ta faze live baziandu na bu testu. Ka N ta torna pô-l, N ta lé-l pa djentis intende. Nton, kuzê ki ta kontese? Abo, pa bu intrega bu korpu a un ómi, bu ten ki ta pasa pa prusésu. Abo bu ka pode poi simenti di mangi oji pa manhan bu kume mangi. Abo, pa bu ser un, pa bu sai di stadu di solteru a konprometidu, bu ten ki ten prusésu. Abo ka pode di un dia pa kel otu pa bu salta di, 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 di solteru pa konprometida. Pamodi e ka ta funsiona. Abo la bo e ka konprometi, la, la bo e ka solteru. La bo é sozinhu. Bu ta xinti sozinhu, solidon, vontadi, prazeris. Bus prazeris ta, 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 ta sta sima di bu valor. Bu gosta di xinta na pregu, bu gosta di seksu, bu gosta di ten omi bunitu, bu gosta di kel. Abo ka sa pensa na bo. Ô bu gosta di un mudjer ku bon ratxa kadera, ben formadu, ku un bon vajina, ku un mama ben xintadu, un mudjer ta txera sabi. Abo bu ka sa pensa na bu valor. Abo kel-la é ka solteru, nen é ka soltera. Solteru é un algen ki ta ten se integridadi. Bu ka ta odja otu algen, bu ta odja bu pesoa, bu stadu mental, emosional i sabedoria. N ta torna ripiti kel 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 testu di Amália, kode di Amália ke poi, ki N atxa super interesadu, super interesanti. N ta torna le-l, nhos ta odja. Gentis, pa ningen ka frustra no, nu sa li ta fala, ok? Mulher solteira não é encalhada. Encalhada é a mulher que fica presa numa relação onde não é feliz. Ok? Nu ta torna, nu ta torna ben pa tras, nu ta ben papia kel-li. Un algen na un relasionamentu, tanben sa txeu algen na relasionamentu ki é ka relasionamentu. Na se kabesa e tene relasionamentu. Relasionamentu, djent, mi N ten ki fala ku nho, nhos leva ku muitu kuidadu. Si bu omen ta larga-u na kaza, ta ba deta ku otu mudjer, e sta na relasionamentu ku bo? Nhos responde. Si bu mudjer ta sta ku se maridu dentu kaza, e ta deta ku otu omi, e sta na relasionamentu ku bo? O mesmu sistema ki algen sozinhu ta pensa ki el é solteru ô soltera, e ta deta ku tudu mudjer ki e kre. Kel-la é ka solteru. Solteru é un algen ki ta proteje se integridadi. Tanben, óra ki bu muda di statutu di solteru ô soltera pa stadu di relasionamentu ki é konprometidu ô kazadu ô modi ki nhos ta vive djuntu, abo nhos ten ki ten un konportamentu adekuadu a kel stadu ki nhos pasa pa el. Abo bu ka pode fika sozinhu na relasionamentu. Sa txeu relasionamentu ki é ka relasionamentu. Sa txeu mudjer dentu di kaza e ka tene maridu. Sa txeu maridu dentu di kaza e ka tene mudjer. Es sta dentu di kaza moradu. Purki ora ku sta na un relasionamentu, nhos ta dividi konfiansa. Nhos ta dividi onestidadi, fidelidadi, amor, karinhu, atenson, rispeitu, valoris, étika, mural, prujetus, objetivus. Nhos ten ki tene algu trasadu. Si abo bu konprimiti bo ku un algen, bu ka pode ten otu algen djuntu ku bo. Pamodi? Si bu ten otu algen djuntu ku bo, nhos ka ten konpromisu. Signifika ki abo é mora o akazu un prostituta, bu ten konpromisu ku un prostituta? Nhos responde li. Abo pode ba un festa, bu deta ku un mudjer, bu ten konpromitu ku kel mudjer? Nau. Abo ku ten konpromisu ku un algen, bu ten ki kunpri kel konpromisu, bu ten ki sigi statutu di kel konpromisu. Kual é statutu di kel konpromisu? Não trair, não infidelidade, não mentira, não traição, não kel-li, não kel-li, mas kel-li, kel otu. Agora, na nos sosiedadi, Kel-li ta pinta sô pa ladu di mudjer. Ómi pode ser un katxor soltu na txada. Mudjer ten ki fika déntu di kaza. Abo kel-li ki relasionamentu? Abo la nhos sta djuntu, má sozinhu. Pur isu ki N ta fla-u, óra ki bu sta na ke bo é solteru, ninhun ómi ka pode deta ku bo ô ninhun mudjer ka pode deta ku bo kandu bo é solteru. Pamodi pa nhos bai ti deta nhos ten ki dizenvolve amizadi, konxe, dizenvolve amizadi, ganha konfiansa, ta bai, ta bai, ta bai, nhos ta beja, nhos ta kóre mon, nhos ta faze tudu, ta bai ti kel dia ki nhos ta disidi na involve ku un prujétu pa futuru. Abo ka sa ta ba diskotéka pa atxa soltera na diskotéka? Nau, bu ka sa atxa soltera na diskotéka. Pode ti bai un minina go, e gosta di badja, e soltera, ma e ta diskotéka. E ta badja, ninhun ómi ka ta siridja-l, ninhun ómi ka ta papia-l na se obidu, pamodi é un mudjer di rispeitu. Un kalker ómi ki txiga pértu di el, e ta afasta-l. E ta mostra-l pamodi e bai la pa la divirti se kabésa, e ka bai la pa la divirti ku bo. E bai la pa el ba konvive ku se pesoa. É un mudjer ki ka ta toma moku, é un mudjer ki ka ta sta ómi ta nbrasa-l, ta kel-li, kel-la, pamodi e ten postura di mudjer. I omi kriolu ka sabe kuzê ki é postura di un omi. Omi kriolu ta txiga ta nbrasa-u, el ta pô mô na kadera, el ta kóre ku bo, el ta badja ku bo, el ta pega-u pertadu, el ta sirja-u, el tezu ku ngostadu na bo. Un mudjer di, un mudjer di postura ta dexa omi tezu ngostadu na el ta badja. Nhos responde-m li, gentis. Imajina bu ba un festa, bo ku bu mudjer, bu mudjer ba festa antis di bo, abo óki txiga festa, pamodi bo sta na trabadju, óki sai di festa go, ku sai di trabadju ba festa, bu atxa bu mudjer ta badja ku un ómi npegadu, ómi ta siridja-l, modi ki bu ta fika? Kel mudjer ten konpromisu ku bo, ka sin? Nton, é pur isu ki N ta fla-u, óra ki dôs algen ten un konpromisu, é un asinatura, é ka kiston kazamentu na igreja ô kazamentu na kartóriu, nau. É un relasionamentu ki nhos ta faze-l mental, spiritual, emosional, ku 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 prazeris entri nhos dôs, ku objetivu, ku futuru, ku propózitu. pa nhos pode ba pa frenti. Abo si bu sa ta ranja ku un algen sen propózitu di nhos ba pa frenti, abo kela nhos é ka ningen. Si abo bu sa ta ten un konpanheira pa bu ba deta ku otu mudjer, abo bu ka sta priparadu pa relasionamentu. I abo tanbe si mudjer bu ten un omi dentu di kaza, bu sa ta ba deta ku otu omi, bu ka sta priparadu pa relasionamentu. Abo é un algen sozinhu. Nton nu ta atxa na nos komunidadi, djentis, N ka kre ben faze un kuza, ma N ten ki faze. N ten ki papia. Verdadi é pa fla. Mais di 80 pur sentu di kazamentu kriolu é falsu. Mais di 80 pur sentu di relasionamentu entri omi i kriolu é falsu, omi i mulher é falsu. É tudu mintira. Es pode sta baxu do mesmu tetu, até es ten fidju, ma relasionamentu é tóksiku. É un relasionamentu podre. Nu ta atxa-l na Prizidenti di Repúblika, nu ta atxa-l na Primeru-Ministru, nu ta atxa-l na Governador, nu ta atxa-l na, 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 prime, na ministrus, na Guvernu, na juízis, na, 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 na diputadu, na prizidenti di kanbras, bu ta atxa-l na tudu, na tudu fazi ô vertentis ô statutu di sosiedadi. Médiku, doutor, infermeru, profesor, pulísia i adivogadu, bu ta bu ta atxa relasionamentu tóksiku. Pamodi di manera ki nu foi kriadu, nu foi kriadu sen splikason ô esensias da verdadi. Nu kriadu, ker dizer, un mudjer ta sta dentu di kaza, un minininha é dentu di kaza, el ten ki prende faze afazer di kaza. Un, por exemplo, rapazinhu pode djuga bola, ba mar, faze kuze ki el kre. Un minininha, se irmon, es é, si kre es é jémiu. Idukason di un rapazinhu é diferenti ki idukason di un minininha. É eradu. Dos mininu di 8 anu ka ten diferensa na idukason. Porque verdade ka ten matxu, ka ten fémia. Respeito ka ten matxu, ka ten fémia. Honestidade ka ten matxu, ka ten fémia. Bo ka pode poi bu filha dentro di kaza ta, ta lava, ta bate, ta faze limpa kaza, ta faze tudu kuza rapazinho na rua ta faze kuzê ki el kre. Abo un dos mininu di o mesmu idadi ou di diferensa di poukus idadi, es é mininu. Na leis di direitus umanus, prinsipalmenti kuza di kriansas, direitus di kriansas, ka ten pa kriansa matxu, ka ten pa kriansa fémia. Nton, nos difisiensia sta la na rais. É pur isu ki nu tene un sosiedadi tudu trapadjadu. Nu tene pulítiku trapadjadu. Nu tene pastor, padri, djentis trapadjadu. I nu tene irmas trapadjadus. Nu tene, N sta fla-u kes algen ki nu ta pensa sta dretu. É tudu trapadjadu purki na esensia di edukason ki nu dadu, nu ka dadu edukason, nu inpodu un manera di vive. Idukason ku inpoi é diferenti. É pur isu ki anos nu ta konfundi un algen ku mudjer ta deta ku otu mudjer é normal. Un ómi ku mudjer dentu kaza ku se fidju, e ba Kabu Verdi a pasa féria, e ranja pikena na Kabu Verdi, é normal. É, é un koiza ton normal ki tudu mundu na Kabu Verdi ta odja, ses amigu, ses amiga, ses família ta odja, sabe ke ten mudjer na Merka ô na Europa, ku fidju, ku família. El tene go pikena na paródia ta bebe i ta leba ti kaza di se mai, di ses irmon, di ses família. Pikena ki tene la Kabu Verdi go tene mudjer na stranjeru. É pur isu ki N ta fla nhos ki nu tene prubléma gravi dentu nos sosiedadi purki nos nu ka sabe stadu di solteru, nu ka sabe stadu di sozinhu, nu ka sabe stadu di di konprimisu. Abo ka pode konprimiti ku un algen pa nhos faze vida, pa faze vida ku otu algen. Abo da un po, bu ta atxa ki da un po é ka faze vida. Obi un koza li, na un rilasionamentu di seksu é koza más íntimu di un algen. Kriolu ka sabe kel-li. Ómi kriolu ta atxa kuma é kume minina. Xa-m splika nhos un koza li. Abo, seksu é koza más íntimu ki un algen pode ten. N pode oiau ta pupu, N pode oiau ta faze kuzê ku ten di faze, ma óra ki djunta dos algen pa es ba un pa, pa se penis ô se pika entra na vajina, ki é na katóta, pa es ten, pa es ten seksu, é un relasionamentu spiritual, é, é un é emosional, é, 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 é un, é un privasidadi ki bu da un algen di entra i abo di bu penetra, di tokó na bu korpu, di, é, é más di ki bu fidju pertu di bo. Pamodi ti kela bu ta skonde, bu ka ta ten seksu ku un ómi ô ku pai di bu fidju frenti di bu fidju. É un intimidadi más íntimu di un algen é ten seksu. Má na kriolu, é ta ten, anos nu inxinadu ten seksu na béku, na mar, skondidu, ta poi kornu. Anos nu inxinadu tudu au kontráriu. Kuza más íntimu na un ser umanu é ka roba, no, é seksu. Algen pode oja algen ta roba, so bu fla e matau, e, bu ka ta fla. Ma seksu bu ten ki skonde pa bu ten el bo ku un algen. É un koza íntimu. I ora ku ta ten seksu bo ku kel algen, nhos saliva, nhos touch, nhos poros ki nhos ten, kel suor, tudu kel koza ki nhos ten, kel entrada, kel penetrason, é, é un algen na kel un momentu, é un koza, é un kontratu, é un kontratu moda ki, mo, nhos ta ba lua. Agora, dispôs di seksu nhos kaba, ka sin? Dja o kaba, dja kaba. É ka si nau. É pur isu ki es ta fla ki pode ten seksu é óra ku ten un mudjer ô ki eu kaza. Má na nos sosiedadi, dja N dze gravi kuzê ki N sta pâpia ku nhos li. Na nos sosiedadi, mininas ta perde virjindadi ku 12, 13, 10, 11, 12, 13, 14 anu, N ka meste fla-u pa riba. Mininas tudu ta perde virjindadi ku maioria di mininus es ta kumesa ses vida seksual na 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uh, Ant uh, Antónia Silva, sai di nha live, dizimola. Ah, gente, nhos fala ku Antónia Silva e Antonina Silva pa sai di nha live pamodi ke live li el é ka sa kualifikada pa el sta li. Nhos tran el di live, favor. E uh, xa-m paga, não, nem ka sa paga não, xa-m faze un foto di bu kumentáriu, ok? Dja-m faze, dja-m guarda, purki e primeru disrespeitu é bo ki ka ten respeitu pa algen pa entra live pa en papia es bu ignorânsia li. Purkê? Purki si N fla vagina na purtugês sta dretu, é idukadu, si N fla katóta sta mal. É desedukadu. Abo é un abo é un abo é un un abo é ka idukada pamodi bu nase kriolu, bu ta papia kriolu. Nhos nhos intende un situason. É pur isu ki es ta kontuina, mudjer ta kontuina ta abuzadu na omi. Omi ta abuza nes ki Pur isu ki omi ta kontuina ta baza-s fidju ta larga-s na txada. Ka ten un respeitu. Pamodi na kriolu, si N fla vajina, pénis, tudu algen ta ntende-l. É bunitu, ka? Má na kriolu, óra ki bu fla na kriolu, na bu língua, é diabu. Kel di branku sta ok. Di língua di purtugês sta ok. Na língua di di meu, é diabu, é infernu, é malkriadu. É pur isu ki N sta fla nho, nu tene monti koza pa pa nu muda di mentalidadi. Pamodi nu foi inkutidu el na nos kabésa. Nu foi inkutidu el. Pamodi tudu ki é di europeu é dretu, tudu ki é di di nos é di diabu, é di fitiseru, é di kel-li. Má nu pasa riba di kel-la, pamodi ignoránsia ta mata. Pur isu ki N ta fla nhos un koza muitu inpurtanti, kabuverdianu ka sabe sta solteru. Gentis, ka nhos leva mal, agora N sa ta ben papia pode peza na algen. Kabuverdianu ka sabe ser solteru. Solteru é un algen ki ka ta dexa ninhun ómi toka na se korpu. Ki ka ta dexa ninhun ómi beja-l, nen kore-l mon, nen nada. É un mudjer na un stadu puru mental. É un mulher ki ta kuida di se imajen. É ka un mudjer ki ta sai ta fla si, E, mos la sa ta pega-l. É un mudjer di rispeitu. Un ómi solteru é ka, un ómi solteru ka pode sta na bar moku djuntu ku rapás ta bebe. Un ómi solteru ta sta na kaza ta kultiva se spiritu. É un ómi ku trankuilidadi, é un ómi ki ta traduzi pas, é un ómi ki tene projetu, é un ómi ki sa ta pripara terenu. É mo na agrikultura. Pa bu faze i pa bu faze simentera, bu ten ki pripara terenu. Solteru é un algen ki sa ta pripara pa konpromisu. Abo, nhos, xa-m splika nhos di manera más na língua di povu. Nhos krê pa N bai na língua di povu? Pa N bai na língua di povu? N ta bai na língua di povu, djentis. Xa-m bai na língua di povu, pa N bai na língua di povu. Si nhos krê pa N bai na língua di povu, nhos da dedu pa altura. N ta bai na língua di povu pa nhos pode da-m pirmison. Djentis, nhos krê pa N bai na língua di povu? Tudu algen ki krê pa N bai na língua di povu, pa da dedu pa altura pa N bai na língua di povu. N krê odja nhos, djentis. Nhos da dedu pa altura pa N bai na língua di povu. Tudu mundu ki krê pa N bai na língua di povu, pa da dedu pa altura. Un ómi solteru, óra ki el ta ranja konpromisu ku bo, el sta priparadu pa nhos ba pa frenti. Abo tanbe bu ten ki ser soltera. É pur isu ki txeu mudjer ta sta na stadu soltera e ta ranja ku un puteru, ku un omi ntaradu, ku un omi mudjerentu. Se vida ta da ta mufina. Tudu mudjer ki ranja ku omi mufinu e ta mufina. Tudu mudjer soltera, un mudjer ku dignidadi, ku postura, un mudjer dretu, un mudjer ki ten ki ten ki é un izénplu na sosiedadi. So e ranja ku un disgrasiadu, se vida ta bira un disgrasia. Tanbê o mésma koiza ku ómi. Un ómi ki é un ómi dignu, sériu, un ómi trabadjador, un ómi ku prujétu, un ómi ki sa vive sen ninhun mudjer, el ka ta ten séksu ku ninhun mudjer pamodi el el sta spéra un mudjer pa el konxe pa es ben faze vida. Se ranja ku minina bandida, se vida ta torna-l un inférnu tanbê. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Stadu di, di stadu, kel é ómi, kel é mudjer. Pa un ómi ku un mudjer pode vive dretu na stadu di konpromisu, es ten ki pasa, es ten ki pripara terenu, ki é se stadu di solterus, pa kon ki tudu dôs sta priparadu pa un relasionamentu. Un ómi ki onti deta ku un mudjer, Dispôs, ontonti deta ku otu mudjer. Dispôs, e tinha un pikena dos semana tras, ma kel pikena e deta kel uns dos, tres bes, e atxa ma pikena ka sal sabi. Dispôs, e ten otu mudjer. El e gosta di sta na paródia, el e gosta di sta na putaria, e gosta di sta ta bebe, e gosta di sta na mundu. E sta priparadu pa el ten un relasionamentu? Nhos risponde-m li. Kel-li ki é nos sosiedadi. Ami N sabe bo ki sa ta odja live, faze un reflekson a bu pesoa, tantu mudjer komu omi. Faze un reflekson a bu pesoa, bu analiza bu pesoa, bu ta odja modi ki abo bu ta sai di un relasionamentu na un mes di oranja namoradu. Abo ta sai di un relasionamentu ku ta atxa relasionamentu, ma mi N ka ta atxa pa un relasionamentu. Un mudjer ki sta na un relasionamentu a sériu, el ku se maridu, es ka ta divorsia, es ka ta dana. Pamodi ki nu tene txeu separason gosi? Pamodi nu tene txeu mininas, mudjer, sima rapaz sa ta fla, mudjer gosi li é 6 pa kada un omi. Então é un mentalidadi. É ka pamodi mudjer sa mas txeu di ki omi ki mudjer é 6 pa kada un omi. É ka si nau. Es mundu li é ka si. É ka pamodi sta produtu a mas ki abo bu ten ki konsumi tudu produtu. É ka si nau. Omi ta fla si nau, si nau N ta straga. Mo ki ta straga? Abo bu vida ki ta straga, bu involvi ku un mudjer, ku dos mudjer, ku tres mudjer, ku kuatu mudjer, ku sinku mudjer. Abo é un omi sen palavra. Nton, pur isu ki N ta fla-u, óra ki bu sta na un stadu solteru, abo é un algen ku postura. Abo é un algen ki ta valoriza pesoa. Bu ka pode ba sta na vida mundanu. Bu ka pode sa valoriza bu kabésa. Kriolu ka ta valoriza se kabésa. Ka nhos leva mal. Kriolu gosta di fésta, gosta di sabura, gosta di noitada, gosta di paródia, gosta di bebe, gosta di séksu, gosta di bazofaria, gosta di diskuti, gosta di kel-li, di kel otu, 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 di kel otu. Sô koizas ki ka. Si nu analiza. Nu ta gasta tudu nos power ki nu ten ki nu podeba utilizaba el na un prusesu produtivu. Gentis, paródia ka ten produtividadi. Paródia é disgrasa di un ser umanu. Ten algen ta fla si, N ten ki divirti nha kabesa. Divirti ku ser duenti pa divirti é dos kuza diferenti. Divirti é un algen ki ta fla si, Dja N ten un mês N ka sai, xa-m odja si N ta djobe un lugar pa N ba distrai un kuzinha pa mi. Agora, bo ta ba distrai, bu ta, bu ta sai di kaza prontu, bu ta txiga kaza moku. Abo kel-li distrai? Nhos responde. Abo bu ta fla, bu sa ba distrai? Não, mi N ta trabadja semana interu, N ten ki sai fin di semana, N ten ki ba distrai pamodi N sta kansadu, kel-li kel-la. Abo é un duenti. Oh, mi N ten ki ba Kabu Verdi pasa férias Nhu Son Filipe, pamodi mi di Son Filipe N ta kuza pa kultura. Abo é duenti. Abo ka ten ki ba festa di Nhu Son Filipe pamodi kultura di Kabu Verdi. Abo N ta fla-u go, kuzê ki bu sa faze pa bu família, bu mudjer i bu fidju? Si bu sa ta ba Son Filipe, leba bu mudjer ku bu fidju, nhos bai, nhos bai pa kultura. Pamodi óras ku bai ku bu mudjer ku bu fidju, nhos ta pode konvive en família la na Nhu Son Filipe. Ka bu dexa bu mudjer ku bu fidju pa tras, pamodi es ka ta faze parti di bu anbienti di bu féria, pamodi es es ka sta prioritáriu na bu féria. É pur isu ki Amália, kode di Amália poi la ki mulher enkalhada é mulher ki sta ku ómi sen filisidadi. I kel-la na nos sosiedadi sta un monti di mudjer na nos kumunidadi ki é midjór es larga ses maridu. Pamodi na bedjis maridu ta larga-s, minininha ta ben toma nhos tudu nhos, pamodi nhos ka ten un relasionamentu saudável dentu kaza. N ta garanti nhos, si bu maridu, xa-m papia un kuza mutu a sériu ku nhos, si bu maridu e ka sa ta liga-u gósi li, bu atxa pamodi, ó, kuantu más bu ata bedja ku bu raiva, ku bu sufrimentu, ku bu vaziu, ku bu tristeza, ku bu ku bu falta di di amor, di atenson, falta di ser, falta di karinhu, falta di kel-li dentu di kaza, ka? Abo atxa ma di li 10 anu el ta fika ku bo? El ta atxa un minina ku bon perna, bon butxu, bon kadera, bon korpu, mama tezu, tudu koiza, kabelu posu, bunita, ta txera sabi, tudu. Bu atxa ma el sa fika ku bo dentu di kaza enkadjadu? Evidenti ki el ka sa fika ku bo. É pur isu ki N ta fla un koiza li, muitu atenson. Ma tanbe ten un koiza, omi ki larga se mudjer di dentu di kaza, e ka valoriza se mudjer di dentu di kaza, ka mudjer di rua ki sa ta ba da-u filisidadi. Mudjer di rua nunka ka ta da filisidadi pa un omi. Un omi di 60 anu ranja ku minina di un omi, nhos obi, un omi di 60, 65 anu ranja ku minina di 40, 42 anu o 40 anu. Nhos risponde-m, di li 10 anu el ta sta ku 70 i tal anu. Nhos odja, 70 i tal anu, ka? 70 i tal anu, na undi ki kabesa ta labanta? Kel minininha ta sta ku 50 i tal anu. Di li 10 anu, minina ta sta ku 50 i tal anu. Minina go, ki amor ke ten pa el da minina? Nhos risponde-m, korpu ta pidi. Gentis, é un verdadi. Abo às vezes nos mi ki ta planta nos disgrasia na nos bedjis. Pur isu ki N ta fla nhos, stadu di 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 modi ki un omi di 60 anu ta ranja ku mininu di 20 anu? Ker dizer, ami si kre, ora ki N bedja, N bedja, si kre larga-m. Abo bu ka sa bu ka sa abo abo bu ka sa ta odja konsekuensia di bu vida na futuru. Abo bu vida ka ta bu vida, nos vida ka ta tirmina Ora ki nu ten 60 anu, 70 anu, pa nu vive ti 80 anu na sufrimentu. La, bu ka ten ningen pa kuida di bo. La bu ta xixi na kama, la bu ta pupu, la bu ka ta pode anda, la bu ta prisiza. di un algen pa bu papia ku el. Ningen ka ten ténpu pa bo. É momentu más tristi di vida di un ómi. Óra ku txiga 70 anu pa riba, bu ka ten, ô mudjer txiga 70 anu pa riba, bu ka ten un algen pa kuida di bo. I algen ku ta, ki, ki bu ta paga pa kuida di bo ta trata-u mo lixu i abo bu ta kontinua ta paga-l pa bo sa bedju, sinon e ta larga-u. E ta larga-u, bu ta, e ta larga-u na txon, e ka ta da-u banhu, e ka ta, e ka ta troka-u di ropa, e ka ta faze-u, bu ta fika. Djentis, é un situason la ka ten tadju. Bu ta pidi so móre stan, bu ta dizuspera. Pamodi la é bo so, nen pa bu sai na rua bu ka ta pode sai, nen pa bu txoma algen pa bu konvive ku el bu ka ta pode. Ka ten paródia mas, ka ten nada. É pur isu ki N ta fla-u, óra ki bu sta na stadu solteru i na stadu di konpromisu, é dos stadu di responsabilidadi. Ami di 70 anu gó N sa ta ba ranja un pikena gó di 30 anu pa ba mora ku mi? Nhos krê pamodi N ka sta bon di kabesa? I algen ta fla, é amor. Amor 70 ku, ku 20 i tal anu, 50 anu, 40 anu di diferensa, 30 anu di diferensa. Gentis, mi N krê sabe ki amor é kel-li? 30 anu di diferensa? Na modi? Gentis, un ómi di 50 anu ta ranja ku minina di 20 anu? 30 anu di diferensa? Gentis, en primeru di tudu, kel minininha di 20 anu ka sta priparadu pa relasionamentu. Pamodi ael, se idadi, el ka ten maturidadi, el ka, el ka sabe nada, el é sabe ten seksu. Ami N sta ta fala na un koza pa nhos ben na nhos kabesa li pa para pa nu pensa. Ora ki nu sta na kaza di 40 i tal anu pa riba, nu ten ki ta ser amudur, i pa nu amadurese. Omi kabuverdianu ku 50 anu inda sa preokupa ku faze barba. Bisti bazofu, kunpra sapatilha di marka, sapatu di marka, sa so na paródia tudu dia di noti. Sa so na vida boa tras di kadera di mudjer. Abo ku 50 i tal anu bu sa ta sai, inda bu sta na kel mundu la, mundu di ki ami kes mundu la N faze-l ku 16, 17, 18, 20, 30, ki di N ba ta ben, N ben ti 40 i tal anu ta faze kes vida la. Dispôs di ki N faze, xa N odja, 40 i 52, xa N poi 8, i, i na. 44 anu Na 44 anu nha vida muda Larga bibida, larga fuma, larga paródia, larga mundu, larga tudu N odja ki N ka ten kau di bai Ami N ka sa obriga-u nau Mi N sa ta pasa-u spriensia N odja ki ka vale a pena N vive ku un mudjer ki N ka ta ama-l. Non pamodi ten dinheru, N ten ki sta djuntu ku el. N odja, N kumesa ta preokupa ku nha vida, kuzê ki N krê di nha vida. N ta faze un pergunta li sini pa nos tudu ki sta li, ku mudjer ku tudu, kuzê ki nu krê di nos vida? Dja gósi é ka óra di sunha, nha jenti. Gósi é óra di responsabilidadi. Pur isu ki óra ki bu tene bu mudjer, bu debe trata-l komu un flor. Bu debe da mudjer tudu kel atenson. Bu debe ten, bu ten ki ta iduka bu kabésa pa bu disiplina, pa bu sabe modi ki bu ta ser na un relasionamentu déntu di kaza ku bu mudjer. Abo bu mudjer é algen más íntimu di bo. Agó kel algen ki nhos ten más intimidadi é kel algen ki más bu ta maltrata. Ker dizer, abo ta atxa Nhos odja Abo bu ta atxa. Kaza ku bu mudjer. Abo bu mudjer é algen más íntimu di bo. Agó kel algen ki nhos ten más intimidadi é kel algen ki más bu ta maltrata. Ker dizer, abo ta atxa. Obi li. Abo bu ta atxa ki. Nhos obi un kuze. Abo bu ta atxa ki abo bu dexa bu mudjer na kaza, bu deta ku otu mudjer, bu mudjer ka sabe si é normal. É ka sta normal nau. Ka sta normal. Abo é un mintirozu. Abo é un dizonestu. Tudu ómi ki ta trai se mudjer e pode roba dinheru di algen. Sô e atxa dinheru. Tudu governanti ki ta deta ku otu mudjer Si el ta trai se mudjer, el ta ngana se mudjer, el ta roba kurason di se mudjer ki faria roba dinheru di povu. Tudu é ladron. Pa N torna ripiti nhos, tudu ómi ki ta, ki ta trai se mudjer, ta trai se fidju, ta trai se kaza, ta trai se lar, ki é koza más inpurtanti del, ago el ka ta trai povu? Nhos responde. Nton, es tema li ki N traze nhos, nhos diskulpa-m, djenti, es tema li ki N traze nhos. Nhos obi, es tema li ki N traze nhos, nhos obi, es tema li ki N traze nhos é un tema muitu inpurtanti pa nos vida. Stadu di solteru é un stadu san, é un stadu linpu, é un stadu konsienti, é un stadu di valor, di étika, di mural, di onestidadi, di amor. Abo amor, antis di bu ama un algen bu ten ki ama bu kabésa. Si abo bu ta deta ku monti mudjer bu ka ta ama bu kabésa. Gentis, N sta fala ku nhos koza muitu a sériu. Si bu ta ama bu kabésa, bu ka ta deta ku mudjer ki bu ka ta ama. Ok, gentis? Nhos obi li, xa-m papia ku nhos li. Si bu ta ama bu mudjer, bu ka ta deta ku otu mudjer. Si bu ta ama bu kabésa, bu ka ta deta ku otu mudjer. Pa bu ama bu mudjer, bu ten ki ama bu kabésa. Ama bu kabésa é faze tudu di ben pa bu pesoa. É ka kabésa di baxu ki ta manda, nau. É li, é kel-li ki é sinhor di kabésa di baxu. É ka kabésa di baxu ki é sinhor di kabésa di riba. Nton, tudu kel ki N sa ta fla nhos li, gentis, tudu kel ki N sa ta fla nhos li é un, é un faktu real na nos komunidadi, na nos sosiedadi. Purkê? Nhos para un es son sa ta sai. É ka kabésa di baxu. Kuzê ki N krê fala ku nhos? Na nos sosiedadi, anos nu kriadu móda un animal, móda un katxor, moda un bodeku, moda un buru, moda un kabalu, pamodi seksu é animal, instintu animal. Seksu é ka instintu animal. Seksu é un stadu mental, rasional. Antis di bu ten séksu, é un stadu, é un akordu, é un entendimentu, é un konprenson, é un afinidadi ki bu ta ten. Nton, si é pa kel, abo, sima bu ta ten séku ku un prostituta, bu ta ten séksu ku bu mudjer. É o mema situason. Ten ómi, gentis, pa N papia fundu, e ta panha bedju pa kenha ki sta nes situason li. Pa N faze, pa N papia, pa N papia, gentis. Gentis, pa N papia, pa N papia fundu. Regina Gané send you. Ok, thank you. Alô, un algen dja manda un kexé pa suporta nha pájina. Kel mensajen li ki N sa da nhos, gentis. Si nhos puder, nhos apoia es kanal li pamodi kel-li nhos ka ta atxa na ninhun kanal. Xa-m papia ku nhos un koza li. Gentis, N pode papia? Gentis, nhos fla-m, nhos fla-m si N pode papia na língua di povu. Gentis, ken ki ten maridu oji sta-m Si bu sta na kel situason li, abo ka ta durmi noti. Má é un lánpida ki N sta ta pô-u pa bu relasiona. Si bu ten un maridu ki ta ten séksu ku bo, el ta bota-u riba di kama, el ka ta namora-u, el ka ta, primeru el ka ta faze-u priliminar. Priliminar ta siginifika atenson, konvérsa, entendimentu. karinhu, flor, kuzinha, pô mon, pô kumida na boka, sta ta tratau sen ba riba kama, kel é ka di kama nau, duranti dia e fazeu xinti ben, si for prisizu e dau banhu, e fazeu tudu kel ke ta fazeu kel mudjer, e ta fika moli, e ta fika modjada. E ta fika ku prazer, e ta xinti avontadi, e ta xinti pamodi kel mumentu spesial. Dispôs bu ta beja-l, bu ta kore-l mon, bu ta karisia-l, bu ta siridja-l, bu ta faze tudu kel-li. Kel-li na kuzinha, na tudu koza, kel tudu akesimentu. Ti pa ba txiga la riba di kama, imajina, kel mudjer dja sta dja, dja sta dja ijakula. Kel mudjer dja kaba sen bu deta kel. Pamodi dja el sta ntregadu, dja el xinti, dja el sta na lua. Óra ki bu pô-l ki nhos ba sta, aí el ta sta tudu modjadu, el ta sta tudu tenperadu. É mo kumida tenperadu txiga poi na panela kuzinha. Nton kuzê ki ta kontise? É kel-li ki, ki, ki é konseitu di un ómi ten un mudjer pa trata un mudjer. Agora, u ke duedu é ki bo ki sta na kaza, djenti, e ta panha-u beju. Si bu maridu ka ta faze-u ninhun di kel-li, ka ta beja-u, antis di bu deta ku bu maridu, e ten ki namora-u. Si bu maridu sa ta bota-u riba kama pa-u abri pé ô pa-u muda di puzison, pa-l mete-u koiza, e ka ta mama-u, e ka ta karisia-u, e ka ta kore-u mon, e ka ta da-u ninhun fala, e ka ta papia ku bo, e ka ta konbersa ku bo, e ta baza-u seksu, abo é pior di ki un prostituta. Pamodi abo un prostituta, ti pa kel omi ba deta kel, é un monti konversason i negosiason. E ten ku ten monti negosiason. Un prostituta ka ti txiga ta abri pé nau. Un prostituta ti primeru el ta perguntau, Ya, N ta sta ku bo, ma bu ten ki paga-m kel-li. Ó, nhos pode diskursi di présu, nhos pode papia di monti kuza. Ok, obrigada, dja N odja. I Regina Ganer, dja N odja. Thank you, obrigada pa suporti ki bu da-m. Kel dinheru ta sirvi pa N paga un tilifoni, pa N ten dos tilifoni. Gentis, N sta li ta da nhos un, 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 N sta fala ku nhos un kuza ki ki ningen ka sa papia ku nhos. Ningen ka sa, ningen ka ten paxénxa pa nhos. Anhos é pa nhos uza konpanheru. É kela, é lokura. Ami N sa tra ténpu pa pa N papia ku nhos kuza ki ami N sa ta invistiga tudu dia. É ka so papia di Francisco ki di kela nau, N sa papia nhos di vida. Kuzê ki ta kontise? Abo, pa un ómi sta ku un prostituta, primeru, kuzê ki el ta faze? El ten ki ba txal. Pa leba txal es ten ki papia na tilifoni. Papia na tilifoni as vezes es ten ki sai. As vezes pa sai es ten, e ten ki paga jantar, e ten ki paga bibida, e ten ki faze un monti kustu, e ten un monti prosesu pa bai ti txiga pa la deta ku kel minina, kapa al da kel minina pur izenplu, xa N pô-l 1000 dóla ô 500 dóla. Ma pa kel minina, basta kel minina ta namora-l, minina ta mama-l, minina ten ki faze kes dansa. Minina ten ki tene fiu dental, minina ten ki sta korpu labadu, ta txera sabi, kama konpodu, as vezis ti di veludu. I kel minina é ton bon na seksu ki el ta kumesa na un puzison, el ta ba pa otu puzison, el é bon na bu, el ta faze tudu kela ku bu maridu. Abo bu maridu ta bota-u riba di kama, fla-u abri pé mo galinha koradu, xoba-u, kaba durmi na bu ladu. Bo ta fika as vezes riba kama nem satisfaze bu ka ta satisfaze. É duedu djentis. E konstantimenti abo bu sa ser tratadu asi, ker dizer, abo bu ka ta satisfaze. É keli ki kodi da da malha papia. Bo ki sa nkadjadu pamodi abo bu ka ta papia. Nen si bu kre kaba, bu ka sa konsigi. Pamodi abo bu sa disgostada. Abo bu sa na kaza, abo é pa-u kuzinha, abo é pa-u laba losa, abo é pa-u bate, abo é pa-u kuida di mininu, abo é pa-u linpa kaza, abo é pa-u faze so kes afazeris la. Ker dizer, kel omi tene-u moda ki el ki abo é se mai. Pamodi ninhun fidju ka ta deta ku se mai. Fi, mai go ta kuida di tudu kuza di kel se fidju. Abo bu sa faze papel di mai. So ki bu ten uns po ou uns sekus di vez en kuantu. Gentis, é un tristeza kuandu bu sta na kel situason la. I u ki é inkrivel go, bu ta fika prezu, bu ta atxa kuma bu sta na un relasionamentu. Bo kel-li ka relasionamentu, kel-li é pior di ki prizon. Pa bo na kadia ningen ka ta ba po bota-u riba kama pa ten seksu ku bo pa larga-u. Na kadia bu ten bu sela. Bo kel kadia la é ka kadia nau. Kel, kel é un infernu ki bu sta na el. I u ki é inkrivel go bu tene fidju djuntu ku bo dentu kel kaza. Gentis, krê N papia fundu dimás. Gentis, krê N papia fundu dimás. Xa-m para live. Xa-m para live, gentis. Xa-m para live pamodi ka vale a pena nau. Pamodi si mi N papia ta fika fundu dimás, txeu algen ta sufri. Xa-m para. Xa-m sai di fundu, N ben kuzinha más pa riba, N papia más suavi pamodi kel-li panha mutu bedju dimás. Dent, N ka faze vídeo, N ka faze live pa N kondena-u. Bo ki é maridu tanbe, N ka faze live, ami N ka se bo é kenha. Gentis, nhos diskulpa-m si N entra na profundidadi di kel realidadi ki nhos sa ta vive dentru di kaza. Pamodi I N xinti ki gósi li N toka monti di algen ki sta na es situason. I txeu ki sa ta ben odja live tanbê oji, si e odja kel live li, ki txiga na kel parti li, ki ben ti txiga li, oji se vida ta muda. Pamodi kel sufrimentu ki e sa ta vive, e ta odja ki é ka sô el ki sa vive-l. Ago e ta xinti-l na peli di boka di un ómi ki sa ta sai. Purki óra ki un mudjer sai enkalhada, óra ki un mudjer tene un konpromisu ku un ómi dentu di kaza, Konpromisu é both side. Nhos ten ki ser nhos dos no mesmu nível. Ómi ka pode sta li, mudjer sta li, nhos ten ki sta si. É moda mi. Mi N ka pode ba pa roda, nha mudjer ka pode ba pa roda. Mi N ka pode sta na bar ta bebe, nha mudjer ka pode sta na bar ta bebe. Ami N ka pode ba un diskoteka pa N ba siridja minina, nha mudjer tanbe ka pode ba diskoteka pa ómi siridja-l. Ami nha mudjer ka pode sta ta deta fora di kaza, ami tanbe N ka pode sta deta fora di kaza. É sin ki é un relasionamentu. Abo ora ku faze un paktu ku un algen, el ten un standard, un statutu, el ten regras. Abo bu ka pode finji frinji regra pa kel otu kunpri regra. É moda bu ba faze negosiason bo ku un algen koiza di dinheru, ai el el fla el ta poi 100 mil kontu, abo bu fla bu ta poi 100 mil kontu pa nhos abri un business. Ora ku bai el ba apresentau na fin bu da konta kuma el poi so 50 mil, kuze ku ta faze? Bu parseru, kuze ku ta faze? Aí ele põe 50%, eu vou pôr 100%. Bu ta dimiti? N sa faze-u pergunta. Relacionamento é 100, é 100, 100. Ka ten 50, 50. Relacionamento é 100, 100. Nhos dos, nhos ten ki sta preparadu. Nhos obi, na, a Jay, a, a, a Jay di, di, di Zafor. Abo gosi di ki bu entra, bu ta ben, imagina, eu, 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 dja nhos oia problema. El gosi di ki entra live, el sa ta ben poi regra na live. Nton, ka bu sisti, pamodi kel-li sa ta papiadu, xa-m, xa-m, xa inkuadra-u li. Ten dos stadu ki é kriadu pa Deus. Un, stadu solteru, kel otu é stadu di konpromisu. Ora ku sta konprometidu, ora ku sta solteru, xa-m kumesa na solteru, ora ku sta solteru, bu ka pode deta ku ninhun otu mudjer. Nhos sa ta odja? Bu ka pode deta ku ninhun otu mudjer, bu ka pode deta ku ninhun omi. Pamodi abo é solteru, bu ten ki proteje bu integridadi. Abo é ka puteru, abo é ka disgrasiadu, abo é ka taradu pa bu sa ta deta ku tudu mudjer atoa, abo é un prostitutu, abo é atoa. Ker dizer, ora ku sta na kel stadu li pa bu ben pa kel otu stadu li, si bu ka ta deta ku ninhun mudjer, bu ka ta sta ku ninhun omi, ki abo bu ta proteje bu integridadi, bu imajen, bu personalidadi na sosiedadi, abo é un algen ki ten ki es ta rispetau. Ora ku ta pasa pa kel-li, ku atxa otu algen, nhos ta vive un vida saudavel, pamodi nhos dos nhos sta priparadu pa nhos relasiona. Mas ora ki abo bu sta na meiu, Ki abo é solteiro, solteiro não, sozinho, bu ta deta ku tudu omi, bu ta deta ku tudu mudjer. E ora ki abo bu ta deta ku tudu mudjer, bu ta deta ku tudu omi, modi ku ta entra na un relacionamento? Nhos responde. É li ki sta kiston. Abo ora ki abo bu ka sa proteje bu integridade, signifika ki abo é waia waia. So ki na nos komunidade, omi ta fladu pegador. Tudu ómi ki é pegador di pikena é un puteru. Tudu ómi ki é pegador di un pikena é mintirozu. Tudu ómi ki é pegador di pikena é un ómi dizonéstu, é un ómi ki é ka fiel, é ka un ómi saudável, é un ómi ku prubléma, duenti, ma un prostituta. Duenti, pamodi prostituta ta faze se dinheru, prostituta ta deta, é ma un profison ki el ta faze se vida. É ta pagadu pa el deta. Abo nau, abo é puteru, ma abo ta paga algen pa deta kel. E é pior, abo di bo é ka trabadju, di bo é un prazer izaserbadu ma un katxor, ma un bodi. Bu ta deta ku kalker mudjer pamodi bu kabesa di baxu ta manda bu kabesa di riba. Guvernu di un ser umanu é li. É ka kabesa di baxu. Li ki sta sérebru, li ki sta enkontru ku Deus, li ki sta disgrasia di ómi, li ki sta bondadi di ómi, li ki sta ki sta lus, ki sta amor, ki sta fraternidadi, fidelidadi, tudu projetu, sonhu, tudu dizenvolvimentu di un ser umanu sta li, é ka sta na kabesa di baxu. É ka sta ku uma kuza, un kuza pikinoti, un kuza. É ka keli nau. É li ki sta guvernu di omi. Guvernu ker dizer ki ta kontrola kel tudu korpu li. Ora ki bu ta dexa un menbru di bo ta kontrola-u, abo dja é un algen inimigu di bu kabesa. É moda mudjer tanbe. Mudjer ta atxa ki se vajina o se katota é ki ta kontrola-l kabesa. Pamodi se prazer. Pamodi ku kel-li el ta deta ku ómi ki el krê, ta faze dinheru ki el krê. El é bunitu, el ten bon ratxa kadera, el ten bon mama, el ten kel-li. El sa ta dexa korpu. Pa goberna se kabesa. Ago mo ku ta di? Ago nhos responde-m, mudjer kabuverdiana é ka tudu, ma maioria. Djentis, maioria di mudjer kriola sa so, sa sozinha, es ka sa solteira nau. Aí es es ta pensa si, es ta pensa ki ses mama, ses kadera, ses korpu é más di ki ses kabesa. Pamodi es es ten ki alimenta tudu kili pa kili podi sta Filis. Filisidadi sta li. Filisidadi ka ten nada a ver ku korpu. Filisidadi ka ten nada a ver ku kel-li. Filisidadi é bu stadu di modi ku ta vive na vida. Nton, kel-li ki sta grandi prubléma. No nu ta vive exterior más di ki interior. Ano nu ka ta kultiva interior, dentu di nos é vaziu. É pur isu ki gósi li nu ta atxa algen na relasionamentu inkadjadu, sima i Kode da Amália fla. Mudjer inkadjada. Mudjer ku fidju dentu di kaza inkadjadu ku fidju dentu di kaza. Boti ku barku dentu di kaza inkadjadu. Pamodi? Pamodi kuzê ki ta kontise é ki kel ómi e ta tene mudjer komu se propriedadi. Abo relasionamentu ta kaba. Amor ta kaba, responsabilidadi ta kaba. Ningen ki ta mora djuntu é ka donu di ningen. Ningen pertense a ningen, ningen é propriedadi di ningen. Ma na nos sosiedadi, nos mudjer é si ki ta vive. Nos mudjer ta ntrega ses vida na mon di ómi. E ta atxa ki kel ómi ki ten ki faze-l se vida. E ta atxa ki kel ómi ki ten ki disidi di se vida. Abo, ki dia ki un algen ta disidi di bu sonhu? Ki dia ki un algen ta kontrola bus vontadi? Ki dia ki algen ta kontrola bu opinion? Ki dia ki algen ta kontrola bus dizejus? Bus tudu koza ki bu ten, abo bu ta torna nun, nun stadu inopotenti. Mudjer xeiu di putensia, xeiu di sabedoria, xeiu di kualidadi, xeiu di tudu kuza pa el ten susesu na se vida, el ta panha, el ta pô-l na mon di un ómi, kel ómi ta torna-l na un infernu. Kel, kel mudjer ta kaba vida, kel ómi ku ténpu pode larga-l, ba ranja otu mudjer. Aí el dja se vida, dja el fika go. U ki é inkrível na nos mudjer, é koza muitu sériu ki N sa fala ku nhos li. U ki é inkrível, bu ta ben fika go. Un família monoparentais, ki abo dja nem maridu bu ka ten, bu ta fika go ku fidju, pamodi abo kria, é fi, é mai ki ta fika kel. Bu sa ta oia un prubléma ki nu ten na nos sosiedadi gravisísimu. I nos sosiedadi nos sistema pulítiku, nos pulítika di Kabu Verdi, nos pulítiku di Kabu Verdi é asasinu di nos sosiedadi kabuverdianu. Nos pulítiku, para alén di lei, ka ten, ka ten justisa, ka ten apoiu, ka ten nada pa kes mudjer ki ta ten fidju ku otu ómi, ómi ta larga-s, dentu di kes inda es ta roba dinheru ki é pa kon ki família ten kondisons di tinha un trabadju, di tinha komu pa tinha investimentu, pa ten algu. I nhos odja, mudjer kabuverdiana na Kabu Verdi, e ten dos disgrasia kel. E ten omen komu disgrasia, ka ten un sistema ki ta disgrasial. E ten pulitiku ki ta matal. Pamodi kuze? Pulitiku ka sa ta faze ninhun pulitika sosial. Si bu ka ten kaza, bu ta more sen kaza. Si bu ka ten trabadju, bu ta móre sen trabadju. Si bu ka ten formason, bu ta móre sen formason. Bu fidju ka pode ba universidadi, bu fidju ka pode ba kuléjiu, bu fidju ka pode ten, ka ten kondisons. Pamodi bo ta vive bo sô, bu ta vive na un kaza di mal kondisons. Si bu ten un, si bu kume oji, manhan, bu, abo, dinheru é konta kume, pô, a djobe dinheru na undi ki kumida sa pô kume. Nton nu tene un sosiedadi podri. Abo kuzê ki bu sa ta odja nos imigranti li na stranjeru? Nu, nu ben ku nos kultura di pobreza pa stranjeru. Gente, u ki N ta fala ku nhos é tão elevadu ki N ka sabe ki si nhos ta ntende. Abo nos ki sta na imigrason, nu sta tudu traumatizadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi sin ki nu txiga Merka, nu ten tudu kondisons. Ma nos nu ben ku kel ki nu kriadu kel. É pur isu ki li na Merka sta algen na Merka, ma e sta vive na Kabu Verdi. Sta algen ta vive na Merka, el ten 20 anu na Merka, ma se menti sta pior di kantu el sta na Kabu Verdi. Pamodi li el ta atxa kuma el tene dinheru, el tene trabadju, el sta na un país dizenvolvidu, se vida muda, ma vida ka muda. Ki muda, el ten kaza, el ten trabadju, el ten suguru, el ten raforma, kes é exterior. Ago internu, se menti digrada. Pamodi kontuina ta uza, el ta féria, el ta dexa mudjer pa tras, el ta kume monti mininas, el ta sta moku na tudu lugar. El ta sta horas na paródia, el ta deta ku menininhas di 14, 15, 16, 17, 18 anu, 19 anu, omi di 50 i tal anu ta ranja ku pikena di 17 anu. I ta viaja, ta parse na Facebook, ta viaja, ta poi na hotel i ta faze vídeo ta mostra algen. Menina di 17 anu, omi di 56 anu. Kel-la na ki mundu ki sta ta vivedu? Ah? Nton nu tene un prubléma gravísimu i ka ten lei, ka ten justisa, ka ten nada. Un minina, un minina ta ten fidju ku un ómi, ómi ta larga-l, ómi ka ten dinheru di da minina, pa da mininu. Mininu, minina ten ki ba ranja otu ómi pa ben sustenta fidju di kel ómi ki larga-l. É, é, é kes prublémas ki nu tene. Pur isu ki N ta fla nhos, ser solteira ô ser solteru é ka sta sozinhu. Sosiedadi kabuverdiana ta vive sozinhu, solteru kuazi zeru. É poku algen, na mil é si bu atxa un ô dos ki ta vive vida solteru. Vida solteru, óra ki bu ta sai di un relasionamentu ô nunka bu ten namoradu, nunka bu, bu namora ku ningen, Bu ten ki djobe un algen dretu pa bu intrega bu kurason, pa nhos konvive, pa nhos dizenvolve anbienti, kel amizadi, tudu kes koza. Abo bu ka pode txiga bu abri pe pa bu perde virjindadi. Mininas 13, 14, 15 anu, abo di mininu dja el sta disviadu. 13, 14, 12, 11, 12, 13, 14, 15, tudu sen virjindadi. É kuazi inpusível bu atxa un minina di 15, 16 anu virjen gósi li na Kabu Verdi, na nos komunidadi. Gentis, é un, é un dor di kabésa. Agó, modi ku krê go pa kes jóvens, kes jóvens ten futuru? Ki futuru es ta ten? N sa fla-u futuru familiar. Mininas 13, 14, 15 anu tudu rebentadu. Bu ta atxa minina ta txiga se 18 anu dje roda, dje roda tudu kutelu. Dja sta rodada. Ai el se spiritu dja sta kontaminadu. E ta vivi na ostentason. E ka tene kabelu di 50 kontu, kabelu di 40 kontu e kaba na Facebook. Facebook é un disgrasia. Nu tene, nu tene disgrasiadu ku disgrasiada ta orienta juventudi, juventudi nau, juvenis, xa-m fla si, kes adulesenti sta tudu kontaminadu pa kes disgrasiadu ki sta na Facebook ta aprizenta so Mercedes, so kalsa di marka, so tilifoni, kabelu di ka se kantu kontu, kaza ke abo ta mostra tudu bu koiza, tudu, abo bo i ka filis. Abo i ka, bu, bu ta ben da konsedju, abo i disgrasiadu. Bu ta ben da konsedju, abo bu ta deta ku tudu mudjer, bu ta toma moku, bu ta sta dodu, bu ta ben, ki konsedju, ki dia ki un algen, Gentis, e, e, e keli ku ka ta kre papia, pamodi txeu algen ta xinti ofendidu. Abo bu ta ben da konsedju a un algen? Abo i mintirozu, abo i ladron, abo ta prometi povu. Pur izénplu, xa-m toka un ténpu, xa-m xa mostra nhos un kuza. Abraon Vicente é un grandi mintirozu ki izisti. Agora, bo, mi ki N ka ta, ki N ta adimira é sosiedadi ta obi konsedju di un mintirozu. Gente, é un koza absurdu. Abraon Vicente é o maior manipulador ki, ki sa izisti dentru di Kabu Verdi. Modi ki e ta faze reel, e ta faze TikTok, e ta faze kili, e povu ta obi konsedju di un manipulador, di un mintrozu, di un omen sen karáter. Modi? Nhos responde li. É pamodi nos sosiedadi sta duenti. Na un sosiedadi saudável, tudu algen ta ignoraba el, ta bota-l di ladu, purki abo pa bu pa bu pasa un informason a algen, bu ten ki vive kel informason. Abo, si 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 sa ta ben fala-u di onestidadi, ami N ten ki vive onestidadi. Abo un algen ki ta bebe, ki ta droga, ta ben da-m konsedju, ta ben da konsedju pa otu algen ka droga pa ka bebe? Nhos responde-m, N sta da nhos un izénplu, ka sin? Un algen ki ta roba ta ben da-u konsedju pa ka roba? Un algen ki ta deta ku monti mudjer sta ben da-u konsedju di fidelidadi? Un algen ki ta debe algen ta ben da-u konsedju di un algen ki é pa ser onéstu? Un algen, un algen ki ta, ki ta promete algen pamodi el ta da-u kel-li, el ta da-u kel-la, el ka ta da-u, el ka ta, pamodi el é ministru, dispôs el ta ben da-u konsedju? Abo bu ta ben obi se konsedju? Stúpidu é bo, buru é bo, besta é bo. É kel-li ki N ta odja na sosiedadi, é pur isu ki N ta fla, nhos sta tudu duenti. Pur izénplu, ami óras ki N ta abri, ki N ta abri ke, i Facebook, sô Abraon Vicente parse, N ta pasa riba del, N ka ta obi ses kuza nau. A non ser si algen insisti, fla-m si, ti e faze, e, e, e kustuma manda bóka kóntra mi, e fla ki ami é un duenti mental. Nhos sa ta obi? Pamodi kanpanha. Nton, kuzê ki N krê papia ku nhos un kuza li? Si bu ta konsumi produtu di un mintirozu, abo é mintirozu. Abo kel ki bu ta ki bu ta konsumi é kel ku ta produzi. Si bu ta sta na un anbienti tóksiku, abo é intoksikadu. Si bu ta sta ta, ta odja kes. múzika di ki gósi li, un pó, dos pó, tres pó, da-m kuatu pó. Abo si bu ta obi kel múzika la, bu ta badja kel múzika la, abo é kel-la ku ta produzi. Si abo bu ta produ, si abo bu, abo é kel ku ta konsumi ku ta produzi. Facebook li di kriolu, nu tene un monti di algen ki, ki é disgrasia di nos sosiedadi. Pamodi kuzê ki el ta faze? Por enkuantu ki el sa ta xinti pamodi el sa ta engrandise, ki el ka sa engrandise, engrandise, dja mi N ten 12 milhon di algen en 28 dia na nhas vídius ki ta sa ta odja. Ma é ka kel-li ki é engrandise. Engrandise é un stadu di spiritu ki tudu populason, tudu algen, tudu ki N ta vive, tudu ki N ta sta, ta sta trankuilu. Ami N ka meste ser pulítiku pa N ser grandi algen na vida. Mi N ka meste viaja pa N ser más di ki bo. N ka meste ten dinheru pa N ser más di ki bo. Mi N ka ta ser más di ki bo nunka. Nunka Alex é ka más di ki ningen pamodi bu vida é di bo. Abo N ka pode konpara nha vida ku bu vida. N ka pode konpara nha susésu ku bu susésu. Purki kada un di nos é un ser umanu. Kada un di nos nu ten nos propózitu. Kada un di nos nu nase ku un, ku un, ku un objetivu. Deus faze-nu spesial. Deus ka faze-m pa N konpara nha vida ku Bill Gates, ô ku Elon Musk, ô ku Trump, ô ku kel Michael Jordan, ô ku kel, kel otu, más kel otu, más kel otu. Nau. Ami, ami, ami ki é ator di nha vida, mi ki é donu di nha vida, alén di Deus, mi ki ta faze algu pa nha vida, ami N ka ten ki ta dipende di bo. Kuzê ki ta kontise? Má N ten un vídiu ki N sta sô ta studa, ki é pa pulítikus i povu di Kabu Verdi. Óra ki algen ta kontrola-u ku medu, pamodi nhos tudu ki ta sta ta odja live, ta fla-m si, Alex, N ta odja bu live, má N ka ta kumenta pamodi kel-la bo é kontroladu pa medu. Si abo é kontroladu pa medu, bu ka ta ser filís ku bu mudjer, nen ku bu kaza, nen ku bu vida. Abo é limitadu. Ami, Ulisses, ten medu di mi. Zé Maria Neves ten medu di mi. Pulítikus di Kabu Verdi ten medu di mi. Mi nen ka sa abri boka go, N sa ta fla si. Bu sabe pamodi? Pamodi N ta uza verdadi. Nha sabe pamodi ki pulítikus tudu ten medu di mi? Nha sabe ki tudu kes diputadus, di, di ministru, tudu kes jentis ten medu di mi? Pamodi N ta uza verdadi, pamodi N ta papia kel ki nhos ka ta papia, pamodi N ta konfronta kes, N ta papia kel, pur isu ki es ka ta toka-m. Pamodi si un pulítiku toka-m, pa ben toka-m, N ten dosie di tudu pulítiku. Nhos sabe kuzê ki N sa ta fla nhos? Nton, pur isu ki N ta fla-u, ami N ta fala kel ki é pa N fala. Ami N ka ta ba, mi N ka ministru, mi N ka meste pa-u vota na mi. Nhos obi di gentis, gentis, ami N ka meste pa-u vota na mi, N ka meste bu votu, pamodi ami N ka sa konkore pa votu. Ami N ka meste nada di di bo, nada. Ami meste pa-u ser bu pesoa. Meste pa-u ten bu liberdadi. Pur isu ki N ta fla nhos, nos stadu mental di kriolu sta duenti, intoksikadu. N sabe ki txeu algen sa ta odja live, txeu algen ta kumenta, ta es es ta sai entru es. U ki bu ta faze pa mi, kontra mi, ô u ki bu ta pensa, é bu prubléma, bu ta karega-l bo sô. Purki u ki N sa fla nhos é u verdadi. N ka sta li pa N konvense-u. Bo ki é mudjer. Bo ki ten bu maridu, bu maridu ta deta ku otu mudjer, abo bu ka sta na relasionamentu ku bu kel ómi, kel ómi é ka bu maridu. Bo ki é ómi, bu mudjer ta deta ku otu ómi, ta sta ku otu ómi, kel ómi, kel mudjer é ka bu mudjer, é mudjer di, di, di mundu, é ómi du mundu. Nton, óra ku sta solteru, Bu ten ki ten onestidadi. Un ómi ki ta troka di mulher, mo troka di kueka, mo troka di kamiza, é un ómi onéstu? Nhos responde. Un ómi ki ta ten un mudjer, ta larga mudjer na un mês, na otu mês el tene otu mudjer, é ómi onéstu? Ó mudjer, si mudjer, ami kel-li ki N ka ta persebe. Un mudjer ta larga ómi un mês, dja el ranja otu ómi. Nen ténpu, nen ténpu e ka da pa se kabésa. Pamodi e ka ten ténpu pa se kabésa. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nu debe ten mutu kuidadu. Nos sosiedadi sta podri. Óras ki N ta pâpia si, nhos sabe pamodi? Pamodi N sta fala verdadi. Es situason di nos sosiedadi é un mizéria total. Ami N sabe ki bo bu sa ta kondena-m. Má bo ki é mudjer, si bu maridu ka sa beja-u, ka sa namora-u, ka sa kore-u mon, Ka sa frega-u, ka sa xinta pa papia ku bo, ka sta obi-u, ka sta da-u prezenti, ka sa ta sai ku bo, ka sa viaja ku bo pa pasa féria. El e ta ben, e ta txiga e ta bota-u riba di kama, e ta txiga moku, mo ki da-l na kabésa, e bota-u riba kama, abri pé ô pô mô na txon riba di kama ô mô riba di kama moli, ten séksu ku bo, ka txiga durmi, e ka ta nbrasa-u, e ka ta papia ku bo dispôs di séksu, e ka ta da-u nada. Abo é un algen ki sta enkadjada. Abo é un algen ki sta vive un inflisidadi, kusa, un filisidadi dentu di un relasionamentu tóksiku. I bu sta duenti. Bu ta duense kada vês más ki dia ki kel ómi rezolve na larga-u, el ta larga-u sen piedadi pamodi nunka el valoriza-u. Kuza más inportanti na un, na un kazal é onestidadi, é fidelidadi, é amor, é respeito, é valoris. É ka dinheru. Sima N flaba nhos, Madonna dja kaza más di 20 bês. Madonna é un mulher sen konhisimentu. Jennifer Lopez dja sta na 9 bês, axu eu. Dja divorsia ku se últimu ómi li. Tene otu ómi ki krê pa el ben ranja kel pa es ben kaza pa torna ben divorsia. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, mutu inportanti, é ka dinheru ô puzison ki sta traze-u filisidadi. É ka dinheru, é ka puzison ki bu ten di abo é ministru, abo é prizidenti di kanbra ki sta faze-u filisidadi. Sa piskador filis ku se mudjer ku ses fidju dentu di kaza. Sa pedreru filis ku se mudjer ku ses fidju dentu di kaza. Sa baridor di rua ku pexera filis dentu di ses kaza. Filisidadi é ka statutu, pamodi si éra pa statutu, Koitadu ka ta serba filis. Deus ka faze filisidadi pa ken ki ten dinheru, nau. Filisidadi sta na bo. I filisidadi ka ta kunpradu. Filisidadi ka ta dadu, ka ta rabatadu, ka ta tomadu i ka ta obrigadu. É un kultivu di vida spiritual. Si mangi ta produzi mangi, Banana ta produzi banana. Si mangi produzi banana, pamodi e ten ki txomadu tilivizon sientista pa ba studa pa sabe kual e fenómenu ki un simenti di mangi pari banana. É un kuza stranhu, pamodi e sta fora di prinsipiu. Anos é sin ki nu sta. Nu ta vive na un relasionamentu tóksiku, nu ta atxa pamodi na Facebook, nha maridu faze anu, nha maridu é maior omi du mundu. Abo dja é disgrasia dentu di kaza. Quer dizer, Facebook é, é, é bu glória. Hora ki sufrimentu txiga na bo, bu ka ta poi na Facebook. Hora ki bu maridu sa baza-u kornu, bu ka ta poi na Facebook. Hora ki bu maridu ta ba Kabu Verdi, ki nhos ta briga dentu di kaza, e ta larga-u, e ta ba Kabu Verdi, e ta deta ku mininas na Kabu Verdi, e ka ta poi na Facebook. Óras ki bu maridu ten fidju fóra, bu ka ta poi na Facebook. Óras ki bu maridu dja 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 luga kaza pa rapariga la Kabu Verdi, bu ka ta poi na Facebook. Óras ki bu maridu sta sa sotau, sta ta gritau, bu ka ta poi na Facebook. Óras ki bu maridu ka sta da dinheru pa kaza, pa mininu kume, pa kel-li, pa kel otu, bu ka ta poi na Facebook. Abo bu ta poi na Facebook só óra ki ki pa ki da un momentinhu bu ta poi bo ku bu maridu na Facebook pa bu mostra pa bu xinti pa bu ngana bu kabesa kuma bu sta ben pa algen odjau. Bu ten go infernu dentu di kaza. É sin ki txeu omen ta mata mudjer pamodi nhos ta vive na mintira. Tudu mudjer ki matadu dentu di kaza pa omi pamodi es ta viveba un mintira. Pamodi kel mudjer pode larga kel omi a muitu tenpu. Sintomas é antis di duensa aparise. Abo antis di bu ten kanser e ten sintomas. Si bu ba mediku na prinsipiu di sintomas, mediku ta panhau el na prinsipiu. E ta pode ajudau ku tratamentu. Nton kuze ki N kre fla kada un di nhos li? Kuze ki N kre fla kada un di nhos li? Muitu inpurtanti. Nhos ten ki sabe oia sintomas. Un omen ka bali o un mudjer ka bali, bu ta odjal antis di nhos entra na relasionamentu. Ka bu dexa ora ki dja nhos kaza, dja nhos kunpra kel-li, dispôs di 15 anu ku ten odja kuma kel ómi ka bali ô kel mudjer ka bali. Bu ten ki ten un vizon di ágia, bu ten ki xinti-l, bu ten ki vive-l pa bu pode intende. Mo gaju, nha amigu, larga se mudjer, di dôs mês, três mês, se mudjer sta grávida di otu ómi, el kaza ku otu ómi. N fla si, mo, kel-li é disgrasia própi. El fla, Alex, N ka ta kridita. N fla, mo ka ta kridita, bo ka na la. Mudjer, esa bariga la ta bai. Dja el sta kazadu ku omi grávida, el kaza ku omi grávida, el goi ka ten nen 6 mes ki el anda ku gaxu. Nton, é kel-li. Agora, go, kuzê ki N sta fla-u go? Mi N ka sta ta fla-u pamodi abo é mau pesoa. N ka sta ta fla-u ki abo. E bu ka ten soluson. N ka sta fla-u ki bu ka, bu, bu ka ten, bu, bu, abo é un algen infilis. Nau. Filisidadi é ka bu maridu nen ka bu mudjer ki sta da-u. Filisidadi é ka banku, é ka dinheru, é ka trabadju, é ka kel-li ki é filisidadi. Bu filisidadi é bo. Bu disgrasa é bo. Sima bu ta xinti dor, bu filisidadi é bo ki ten ki konstrui-l. Si bu ka konstrui bu filisidadi, bu ka proteje bu vida, algen ta disgrasia-u bu vida. Pamodi ningen ka sta ba difende bu vida. Nen bu maridu ka sta ba difende bu vida. Purki si bu maridu trai-u un bes, pamodi el ta trai-u dos bes, el ta trai-u tres bes, el ta trai-u kuatu bes, el ta trai-u sinku bes, ti fin di se vida, pamodi el ten un duensa, el ten un stadu. Si bu mudjer trai-u un bes, é pamodi el ta trai-u sugundu bes. Po ki nase tortu ta móre tortu, ke sta fla? Relasionamentu ki nase, ki kumesa tortu, el ten ki ba tortu. Si bu ranja ku kel ómi li pamodi dinheru é difísil di bu ten amor pa el. Si bu ranja ku mudjer pamodi dinheru tanbê é difísil bu ten amor pa el. Gentis, kel-li é un stadu mental. Purki relasionamentu, bu ten ki sta priparadu pa relasionamentu. É ka dinheru, é ka, é ka, é ka pamodi el é ki é famadu. Sima ten txeu algen ta pensa, pikénas ta pensa ki es é txeu. Mudjer ten tendénsia di pensa inkrivel. Sima un mos tanbê txoma-m fla si, Kel, kel é un gaju bazofu, família xeiu di dinheru. Fla, Alex, Mos ten un minina na facebook, N ka ta fla kenha, mo el fladu el é milionária, el é milionária, gente nhos obi muito ben, el fla-m si, el sta na Cabo Verde, el fla-m Alex, ten un minina li na Merka, fladu é milionária, kai bunita, e ami N ta sta sempre ta papia kel na facebook, men, kel, mo kel-la ki é mudjer di nha vida, amigu N ka fla-l nada, kel mudjer dja kusuma indisia-m Pa N ba sta kel. N risponde, N fla, Kel mudjer, kel mudjer ten vida boa. N fla-l si, Odja li, ami N ten mudjer, N ten konpanheru. El fla, Alex, N ka sabia si bu tinha algen. Kel gaju sta dodu na el, pamodi pozisionamentu, ami N ten nha mudjer. Ten profesóra di di skola, profesóra di universidadi, ka universidadi, é kuazi universidadi, kuléjiu, di, ka kuléjiu nau, di kes private school ki é skola grandi, kes skola grandi, ka, high school, ki bu ta ba retu kuléjiu. Mudjer fla-m, abo é un ómi spesial, abo é un ómi ki, abo nunka N odja ómi mo bo. E toka na mi, e xinti enerjia. E fla-m si, N ben go, N ben konta nha amigu, N fla-l, sósi, Ami la na nha trabadju go so un omi, so un mudjer ki dja apaixona pa mi. É profesora, bunita, nice, sexy, kai ta kori. Gentis, mudjer, N ka meste fla nhos modi, ta txera sabi, bunita propi, spetakulu. N fla mudjer si, i ma ami N ten un pikena go, N ten un mudjer. Mos pa mos, abo é buru, ma pamodi ka, pamodi ka apresentan el? Kel é pa nhos odja. Pur isu ki N ta fla-u, si abo bu ta deta ku monti mudjer, bu ka sta na nha sirkulu nau. N ka ten nun grandi amigu ki ten monti pikena. So N sabe ki nha grandi amigu ten monti pikena, N ta larga-l kel ora. N ta afasta del, pamodi ka bon algen. Pa mi nada é ka salan, só pa nu ten amizadi. N ka kre ten amizadi ku algen dizonestu. É pur isu ki N ta fla-u, óra ki nu ta kumesa linpa nos kaza, nu ta kumesa ba pa frenti. Ba pa frenti é ka ten dinheru. Txeu algen ta sta na Facebook ta briga, la, kla, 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 kla. No, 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 ami ka interesa-m bu vida. Interesan é mi N sta en pas ku nha pesoa, ku nha Deus. N sa ta faze es live li porque kel post di Amália ki fla mulher solteira é ka, é ka mulher encalhada. Mulher encalhada é kel ki sta solte, kel ki sta vive ku maridu, ki maridu é sta infeliz dentro di kaza. Nton kel-la ki é mudjer encalhada, ma ka ten mudjer encalhada. E, ka ten mudjer encalhada. Encalhado ka ten. É só un metáfora ki es uza na kel testu. Ka ten mudjer, ka ten ómi inkadjadu. Nu ta uza kes termus e, es txoma-l di metáfora, figura di stilu. Ka ten nun mudjer inkalhadu. Ten mudjer ta sufri, sin, mas bu sufrimentu é bo ki é responsável di bu sufrimentu. Bu kre fika ta sufri, fika na kel relasionamentu. Un dia bu maridu ta mata-u, el ta sota-u, el ta da-u pankada ô el ta larga-u. N ta torna ripitiu, bo ki sta sufri dentu di kaza, un dia bu maridu ta sota-u, ta da-u pankada, ô el ta mata-u, ô el ta larga-u. Bu ta fika bo ku mininus dentu di kaza dizorientadu na bu vida, pa torna ba toma ton. Nton, pur isu ki N ta fla gentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti. N ta spera ki ningen Bu ka ten ki graba. Si bu graba é bu prubléma, bu tene prubléma, é ka ku mi. Bu prubléma é ku bu pesoa. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. Thank you, un beju grandi. Luta pa bu filisidadi, purki bo ki é donu di bu filisidadi. É ka ómi, é ka mudjer ki é donu di bu filisidadi, é ka dinheru, é ka trabadju ki é donu di bu filisidadi. Ok? Deus ku nos, gentis. Txau, txau, txau.